Tshwm Sim tshooj 7 nqe 9 txog nqe 17 na. Tom qab ntawd kuv saib ua ciav txawm muaj ib pab neeg coob coob tus yeej tsis muaj leej twg suav txheeb li. Lawv tuaj ntawm txhua lub teb chaws, txhua pawg neeg, txhua haiv neeg thiab txhua yam lus tuaj. Sawv daws tuaj sawv ntawm lub zwm txwv thiab tus me nyuam yaj hauv ntej. Lawv hnav cev tsoos tsho dawb uas ntev ntev thiab lawv tuav rawv ib leeg ib cev nplooj toov laj rau ntawm tes. Lawv qw nrov nrov hais tias, Kev dim txim yog los ntawm peb tus Vajtswv tus uas nyob saum lub zwm txwv thiab los ntawm tus me nyuam yaj lug. Cov tib neeg, cov tim tswv ceeb tsheej, txhua tus sawv vij lub zwm txwv, vij cov txwj laug thiab plaub tug uas muaj ciaj sia. Lawv txawm hnyo hau thiab txhos caug ntua ntawm lub zwm txwv hauv ntej thiab pe hawm Vajtswv. Lawv hais tias, Amees! Kev qhuas, tus hwj chim, tus tswj cim, kev txawj ntse, kev ua tsaug, meej mom, hwj chim thiab lub zog yog peb tus Vajtswv li mus ib txhiab ib txhis. Amees! Muaj ib tug txwj laug txawm nug kuv hais tias, Cov neeg uas hnav tej tsoos tsho dawb ntev ntev ntawd yog leej twg thiab lawv tuaj qhov twg tuaj? Kuv teb hais tias, Kuv tsis paub, koj thiaj li paub xwb. Nws hais rau kuv tias, Cov neeg ntawd yog cov tau dhau tej kev tsim txom uas hnyav heev los lawm. Lawv twb ntxuav lawv tej tsoos tsho uas ntev ntev ntawd los ntawm tus me nyuam yaj cov ntshav ua rau kom dawb huv lawm. Vim li ntawd lawv thiaj li los sawv ntawm Vajtswv lub zwm txwv hauv ntej thiab ua hauj lwm rau Vajtswv tag hnub tag hmo hauv lub tuam tsev. Tus uas nyob saum lub zwm txwv yuav nrog lawv nyob thiab tsom kwm lawv. Lawv yuav tsis tshaib tsis nqhis ib zaug ntxiv li lawm. Nag yuav tsis ntub thiab tshav yuav tsis kub lawv ib zaug ntxiv li lawm, rau qhov tus me nyuam yaj uas yog tus me nyuam yaj uas nyob nruab nrab ntawm lawv lub zwm txwv yuav ua lawv tus tswv yug thiab, yug yaj thiab coj lawv mus hauv tej qhov dej txhawv uas muaj txoj sia, thiab Vajtswv yuav tso lawv txhua teev kua muag, thov txim, Vajtswv yuav so lawv txhua teev kua muag huv tib si mus. No yog Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Tshwm Sim tshooj 7 nqe 3 nyeem nqe 9 mus txog 17 ntawd. Peb yuav nyeem Vajtswv txoj lus ntxiv thiab peb yuav nyeem nyob rau hauv phau Ntawv Nkauj, nyob rau phau Ntawv Nkauj 149, peb muab nyeem kom tag thiab. Nco ntsoov cov nqe Vaj Lug Kub peb nyeem no mas nws yog ib lub ntsiab xwb os, nws yog tib lub ntsiab xwb es peb yuav tsum nkag siab cov ntsiab lus mas peb thiaj paub cov nqe Vaj Lug Kub no na. Nyob rau hauv phau Ntawv Nkauj 149, nej npaj tau peb yuav hu, peb yuav nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau phau Ntawv Nkauj 139. I'm sorry, 149 tes, 149 mas nws hais li no, Vajtswv txoj lus 149 peb muab nyeem kom tag. Vajtswv txoj lus nyob rau hauv phau Ntawv Nkauj 149 hais li no: Cia li qhuas tus Tswv, cia li hu ib zaj nkauj tshiab rau tus Tswv. Thaum nws haiv neeg ua ncaj ncees tuaj txoom ua ke, cia li hu nkauj qhuas nws. Cov Yixalayees, cia li zoo siab rau tus uas tsim nej. Cov neeg hauv lub nroog Xi-oos, cia li zoo siab rau nej tus vaj ntxwv. Cia li seev cev qhuas nws lub npe, cia li ntaus nruas thiab hu nkauj nog ncas qhuas nws. Tus Tswv txaus siab heev rau nws haiv neeg, nws muab txoj kev muaj yeej rau cov uas txo hwj chim. Cia Vajtswv haiv neeg zoo siab vim lawv txoj kev muaj yeej, thiab hu nkauj zoo siab saum lub tej txaj pw. Cia li qw nrov nrov thaum lawv quaj qhuas Vajtswv, tuav rawv lawv tej ntaj uas ntse zuag plias ntawm tes, mus tua kom yeej ntau lub teb chaws, thiab rau txim rau cov ntau haiv neeg, muab sawv tooj khi lawv cov vaj ntxwv, thiab muab sawv hlau khi lawv cov thawj coj. Rau txim rau txhua haiv neeg raws li Vajtswv tau xaj tseg lawm. No yog Vajtswv haiv neeg txoj kev muaj yeej, cia li qhuas tus Tswv. No yog Vajtswv txoj lus nyob rau hauv phau Ntawv Nkauj 149. Peb ho yuav nyeem nyob rau hauv 1 Yauhas tshooj 3 nqe 1 mus txog rau nqe 3. 1 Yauhas tshooj 3 nqe 1 txog rau nqe 3 hais li no thiab os. 1 Yauhas tshooj 3 nqe 1 txog nqe 3 no. Nej saib mas, leej txiv hlub peb npaum li cas? Nws hlub peb kawg nkaus li peb thiaj raug hu hais tias nws yog cov, hais tias nws yog nws cov me nyuam. Qhov tseeb tiag, peb yeej yog Vajtswv cov me nyuam. Qhov uas lub ntiaj teb no tsis paub peb twb yog vim lawv tsis paub Vajtswv. Cov kwv tij uas kuv hlub, nim no peb yog Vajtswv cov me nyuam lawm, tiam sis peb tseem tsis tau paub meej tias yav tom ntej peb yuav zoo li cas. Tiam sis peb paub tias thaum Khetos rov qab los, peb yuav zoo li nws, rau qhov peb yuav pom tseeb hais tias nws zoo li cas tiag. Txhua tus uas muaj txoj kev cia siab li no nyob rau hauv Khetos, nws yeej yuav tswj kom nws ua tau lub neej dawb huv ib yam li Khetos yog tus dawb huv. No yog Vajtswv txoj lus nyob rau 1 Yauhas. Thaum kawg no peb yuav nyeem nyob rau hauv phau ntawv Mathais, Mathais tshooj 5 nqe 1 txog nqe 12. Hnub no peb lub ntsiab lus qhuab qhia yuav nyob rau Mathais. Mathais tshooj 5 nqe 1 mus txog nqe 12, peb nyeem Vajtswv txoj lus ua ke. Thaum Yexus tab tom pom cov neeg coob coob ces nws txawm nce mus rau pem roob thiab zaum. Nws cov thwj tim txawm los sib sau puag ncig nws, thiab nws txawm pib qhia lawv hais tias, Cov uas pluag rau sab ntsuj plig, cov ntawd muaj kev zoo siab, rau qhov Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej yog lawv tug. Cov uas quaj ntsuag, cov ntawd muaj kev zoo siab, rau qhov Vajtswv yuav nplig lawv lub siab. Cov uas txo hwj chim, cov ntawd muaj kev zoo siab, rau qhov Vajtswv yuav muab tag nrho lub ntiaj teb no rau lawv. Cov uas tshaib thiab nqhis rau txoj kev ncaj ncees, cov ntawd muaj kev zoo siab, rau qhov Vajtswv yuav pub rau lawv puv npo. Cov uas tab ncuab lwm tus, cov ntawd muaj kev zoo siab, rau qhov Vajtswv yuav tab ncuab lawv. Cov uas muaj lub siab dawb huv, cov ntawd muaj kev zoo siab, rau qhov lawv yuav pom Vajtswv. Cov uas ua rau neeg nyob sib haum xeeb, cov ntawd muaj kev zoo siab, rau qhov Vajtswv yuav hu lawv hais tias nws cov me nyuam. Cov uas raug luag tsim txom vim lawv ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, cov ntawd muaj kev zoo siab, rau qhov Vajtswv hu lub ntuj ceeb tsheej yog lawv tug. Thaum luag txob thuam thiab tsim txom nej, thiab iab liam txhua yam phem rau nej vim nej yog kuv cov thwj tim, nej muaj kev zoo siab. Nej cia li txaus siab thiab zoo siab, rau qhov Vajtswv twb khaws nqi zog ntau kawg li cia saum ntuj ceeb tsheej rau nej lawm. Thaum ub cov xib hwb cev Vajtswv los kuj raug tsim txom ib yam nkaus li ntawd thiab. No yog Vajtswv txoj lus.